Selanjutnya kita akan mendengarkan persembahan puisi dari anak sekolah minggu Km-00 Jua. Shalom Bapak Ibu dan teman-teman sekalian. Sudahkah kalian mengenal saya? Saya akan membawakan puisi yang berjudul Puisi Natal. Suara lonceng mulai terdengar hingga ke sudut-sudut kota. Mengalun lembut selimut jelang hari, seperti hujan tak jadi turun malam hari. Dingin anginnya di bawah bulan penuh, serukan kedamaian dari dalam gereja. Pujian dan syukur berpendar-pendar dari dalam gereja. Semoga kita bertemu di malam Natal. Bagus nggak puisinya? Berikan tepuk tangan lagi lah. Saatnya kita akan mendengar tarian selanjutnya, yaitu yang akan dibawakan tarian wilayah pada wilayah 4 Feliz Navidad dan Jingle Bells. Beri tepuk tangan yang mulia dulu. Oke, kita lanjutkan.
di Jingle Bells. Seru nggak tariannya? Gerakannya pasti semuanya tahu lah ya kan, goyang-goyangan. Iya. Udah banyak.